ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛꯁꯦ ꯄꯔꯥꯊꯥ ꯍꯧꯔꯝꯕꯅꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯄꯔꯥꯊꯥꯅꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯡꯒꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯜꯂꯤꯡꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯇꯧꯕ ꯄꯔꯥꯊꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯦꯗꯅ ꯑꯇꯥꯁꯦ ꯑꯇꯣꯠꯄ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯟꯕ ꯄꯔꯥꯊꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯥꯊꯥꯁꯦ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯏꯗꯨꯒ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯆꯤꯅꯤꯒ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯤꯅꯤꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕꯤꯗꯅ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯄꯔꯥꯊꯥꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯪꯗꯕꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯤꯠ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯖꯗꯕꯒꯤ ꯁꯪꯖꯗꯕꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯇꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯉꯤꯉꯩ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩꯌꯦꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒ ꯅꯝꯃꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯖꯕꯁꯦ ꯊꯥꯒꯠꯄꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯟ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯤ ꯑꯗ ꯃꯥ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯃꯟꯗꯅ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕꯒꯤ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯐꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯛꯀꯁꯦ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯅꯦ ꯁꯤꯖꯟꯗꯨꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯀꯥꯅ ꯍꯧꯕꯤꯌꯨ ꯒ꯭ꯔꯦꯝ ꯒ꯭ꯔꯦꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯐꯖꯅꯤ ꯄꯔꯥꯊꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯆꯅꯥꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯅꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯋꯦꯞꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯄꯔꯥꯊꯥꯁꯤꯒ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯇꯧꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯇꯜꯁꯦ ꯏꯁꯧ ꯈꯨꯂꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯈꯣꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯁꯧꯔꯛꯄꯒ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯈꯣꯡꯕꯒ ꯇꯧꯅꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯆꯥꯅꯤ ꯊꯣꯛꯃꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯗꯒꯤ ꯇꯤ ꯕꯦꯒꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯄ ꯆꯥꯅꯤ ꯆꯤꯅꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯄꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯊꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯆꯤꯅꯤꯒ ꯍꯥꯞꯄ ꯇꯟꯕ ꯁꯤꯖꯟꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯟ ꯀꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯥꯍꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯆꯤꯅꯤꯒ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯒꯤꯁꯨ ꯆꯤꯅꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯔꯥꯊꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯌꯔꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯥꯌꯔꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯪꯉꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅ ꯆꯠꯍꯧꯕꯗ ꯅꯝꯍꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯦ ꯁꯤꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯗꯤꯅꯔ ꯁꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏꯟꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯗ꯭ꯔꯤꯡꯛꯋꯦꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯃ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯤꯆꯟꯋꯦꯁ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯌꯣꯟꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯐꯝꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯁꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯔꯁꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯅꯔꯁꯔꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯔꯣꯁ ꯃꯦꯅꯨꯋꯦꯜ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯕ
Yengo spring matamga sanagadaba kaino mayam da tableware, dinnerware mayam khuyam tawi yarme. Andagi appliance mayam asu sell tawi yengo. Toaster dagi, electric kettles dagi mayam sell tawi tu masu. Delongi brand na ayambani sida sell tawrisingse dagi atopa kaino da stores in da ju smack kumba dagi Breville moi miyam sungba ju sell tawnari bani huzik se sigi season jida andagi sina tifal ni ngo Jamie Oliver gi cookware singdo ai sigi cookware sigi fan din na te siju sina tri and sum yengambagi wadani amama khan gandana hangdok tana yengamini yaringai ai cookware singse cast iron natraga stainless steel sinanaba honai to sigi enamel cast iron singse sigi se koi khara quality khara low oiba kaino singne cast iron enamel cast iron singne adui tar su adum sinaba yaba yumda khoi icham jamna adum nukti sinaba yaba cast iron enamel pot singne anduga moisingsina koi step kumba leg reset kumba ndagi shasher gumba moidagi disina mamandi honge masakti amana ba ko moisingse anduga moigi matau tamaga saba kaino singni hai tare cast enamel cast iron singni andagi sida kitchen utensil, kitchen gadgets, andagi tablecloths, table linens, table napkins, loinamak sida yaure tongs dagi andagi kaino dagi fry pan dagi loinamak yaure sida hek chakum da sangma yaba pot kailo yaure habdani anda amu koi cup plate manakta mu hanjal yeng basi manaksa makangi cup placing this the yar missing se yeng bagi loy benai di eyes ne anagi akoi trolley siguma da so with the happy sing this is na clearance pas mamanta na yon basing no dugi dune loin phasai yeng bada adagi stu sigi trolley daga happy singse moi singje hongna loina mo yola me singse do ai sigi lady lairakte kaino da ai white kim set mayam layena yaman garena ra pot se laisalaga maintain tawwa masu matam sangi ko ne lady pa poto phajana thamba phajana matam sinagera sinaroira matam gi oina sitok pa nan thokpa mayam su tokdaba yade haba pot se laisalaga andagi somnakanda yawarisingse yengo somnakanda yawarisingsina koigi drinkware mayam ne tu somnakanda amuba mayam yawarisi tu box mayama red wine glass andagi white wine glass short glass champagne glass loina mag yawaris da andagi si cup sengo thainagi design 1970 da sinaramba design manrengo ada suguma ariba design singse sise aidi phajaiba sise moising hojiki tholaiba anouba singsidagi di sine hele phajaba to suguma singse ai maring marang ye si ubuda dagi khoi nursery da lae nursery la ise asingbadi khoi kainogi rose da hapnaba kaino liquid fertilizer labelak pane do koina pam da yaramdre and kaino di yam yarame yengo to orchid mayam ama yarame orchid lady lairakti tang su yam tange ando khoisi garden da su yaringai pose et tawdanaba anouba haptanaba na honara sena haina ramini laiba khara do maintain phasana tawnaba na kaino da matam change ba hek anouba pot tharingai khoi matam mehenga le garden sena bai matam I chang je sumhenga le de do na yaringai pot anouba pambi anouba lai roi sena haina ramini
फजबदी लोरे खुफाजामनी खुफाजामनी लोइन फजै लदुदा से ऑर्किड मयाम से यंगो मसु सिंग यंगो खुफाजामनी को अंदर ऑर्किड से सुन अखोई मपान द थंबस यादे सिसे अखोई की कैनबेरास खरा इंगे बो ऑर्किड की दमंगतदी अंदगी युमदा हलागा हवाई थोंगे ना थाव सहालामिने सम हवाई थोंबने प्रेशर कुकर एक थोंजन बदने cumin seeds kara hape dagi bay leaves kara hape duga kaba ngahak second kara ngobire andagi sanam kara slice torga hape sanam je pam drasu skip torsu yai ko sanam pam jadaba mi gai di andagi on medium size ki onion nama kaba soyaga hape duga ngahak medium flame da ngobire andagi tomato खरा हापे टोमेटो से याम चावो टोमेटो ना ते मीडियम साइज की टोमेटो ने सिसु अनेगी जिंजर गार्लिक टेबल स्पून ना हापे अनेगी मचू खरा हापे अनेगी मोरो सुगर खरा हापी रे अनेगी क्रश ब्लैक पेपर खरा हापे अंदगी ग्राउंड कोरिएंडर खरा हापीरे अंदगी साई चांग द थुम खरा हापे अंदगी फजनो खाइबिरनी मिनिट अमामु नहाक ngobire दिदुगा मखुम खुमजलगा टोमेटो से सिजे खरा सॉफ्ट ओइरक्ट्रिबोबा मिनिट मंगामु लो फ्लेम द थोंबिरनी अंदगी खाइबिरनी फजना अंदगी आई हवाई से सिसे हवाई उरोन गा मुसोरी यानाबा कइनोने हवाई ने सामथोए बिदुगा हापसनबिरे अंदगी सिंग हापसनबिरे क्याम नंगनिंगी क्याम लंगनिंगी हाबदगी सांगदा दे कोन होरेन कामबा लोरगा हापसु याई को वाटलासो सिंग साब खरा दुम हाइजलसु याई दे फजनो खाइबिरे अंदगी मखुम खुमजनबिरे नीदुगा मिनिट 10 मुंग थोंगे अदुगा आइदि फरा तोइबा हवाई दो सानिंगे दु मिनिट 10 मुंग तंग थोंबने नो खरा तोइना सानिंगना खरा कुइना थोंगसु याइको हवाई से लोइरे अंद आइसे सोमना कन आइसे आलू खरा ngौगेन तौबने आलू केमता सानिंगाइ लेके साइड हवाई थोंबसिगी नाकन हापगाना अदु असथाव खरा साले दुगा सनम खरा हापे दगी किलो मेथी मरु खरा हापे दगी क्यूमिन सीड खरा हापे दुगा ngौरे दुगा आलू दा हापचनबिरे परप ngौबा आलू का ngौ हाय तारे को सिजे सम आलू का ngौनी सिसु दुम हावबने स्माइना ngौबो सिसु नहा मखुम हांगदोक तौदन ओनोन ना ngौदना नहा मिनिट 5 मु स्माइना ngौबिरे यामना अदुदा ना थाकपा आलू का ngौ नते हाय तारे को सिसे नगी थुम गितंग हापचनबिरे नगी सिसना क्यूमिन गा कइनोगा कोरिएंडर सीड का अखोई ngौथोगा अखोई क्रश तौगा थंबा कइनो सिंगनी मरु मरांग सिंगनी नगी मचु खरा हापे नगी मोरो सुगर खरा हापे लोए सिसना दम नगी फसना ओखाइरागा ओनना मखुंगा खुमिरागा ngौबी कन तौरानी ngौरानी तो मनिंदा तो मुनबने सि कांगहो से दम याम थुना हाउसो हावबने इरोन बनिमित स्माइना ngौबसु हावबनी हवाई थोंबा तौबनिमित स्माइना ngौबसु हावबनी इचम समना फतिगोम खरा चाइसन मिरागा लोइरे नंगी ngasai hawai kamgi bedo ani do ai makhumdo hantu pire yamato खाना नंगे सिजे आई सोमना कंदा आई कइनो दा केटल दे सिंग्स हाली से सिदे दा हाइजन बने तो खाना नंगे खितांग इसागी अपास माय नंगना सानिंग मिसु लैको यामना कोई इमुंगी मही हवाई थोंबदा मही खरा लांगन बा इमुंग ने हाय तारे
ꯑꯗꯨꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯕꯣꯔꯣꯡ ꯕꯣꯔꯣꯡ ꯁꯧꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯥ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯋꯥꯏ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯝꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯤꯈꯩꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ